Diyos maray na aldaw po sa Indogabos. Iayon ta po sa satong pagmamibi, ang mga minasunod na misa intentiones. Thanksgiving, dolot ni Malu Bendicio and family. Thanksgiving and petition, dolot ni Lawrence Evan B. Rubio and family. Lorraine Evana R. Clarete and family. Lorraine Evanen B. Eifert and family. Ayun man lang yan. Special Ang intentions, nagtutubod ba, tigre-recite pa. healing of Ramon Rabinitas, dolot ni Nenita Abio, good health of Celit and Orly, dolot kan Ojame family, safe travel of Nina Francia and Emerson, dolot ni Virgie Balang, para sa kapahingaloan, kan kalag kan mga minasunod, Vicenta and Richard, dolot ni Malu Bendicio, Maribel and Monina, dolot ni Vanji Alano, Anton and Jesor, dolot ni Can Pareño family, Damian, Felicidad, Eulogio, Bernardo, Antonio, and all souls in purgatory, dolot ni Virgie Balang and family. Ngunyan po iyo ang ikalimang Domingo, kan Kwaresma. Totoo mananggad na kaipuhan ng tao na magtrabaho para sa iyang karahayan. Ang mga magurang, mga aki, kaipuhan na maghingoa, tanganing mapakarahay ang sa indang buhay, asin familia. Ini minapahayag sana kan katotoohan na kaipuhan niya tong maghiro para sa tong mga sadiri. Alagad gabos ini mayo nin halaga kung sa satuya sa ng mga sadiri, madepende. Urog ng gayo sa oras nin pag-alaman, asin kasakitan, kaipuhan niya to ang Diyos. Siya sana ang satong paalawan. Kung kaya, sa panahon kan Kwaresma, magdulo kita sa kagurangnan. Hagadon niya to ang sa iyang pagkaherak, asin kapatawaran. Asin arog kan babaeng para sambay, magbagong buhay kita, asin daina magkasala. Pasain ka na naman. Ang satuyang Santa Misa pamamayuhan ni Reverend Father Mark Anthony Beria, formator kan Holy Rosary Minor Seminary. Matindog po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpuon.
Sa ngaran ka nama, kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akuntan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigaw kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa to kanama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan sa muyang Diyos, namimibi kami na sa tabang mo kaming masigkat na naglalakaw, makaabot man sa pagkamuot na huli kayan ang aki mong namumuot sa kinaban, nagdusay kan sa diri sa kagadanan. Huli Keso Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Sa babasahon, madadangog, liningawan kan Diyos ang kasalanin Israel. Asin ngunyan, ipinanuga niya na itao sa iyang piniling banwaan ang mga bagong bagay na sa indang kinakaipuhan. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Siring ang sabi kan kagurangnan, na iyo sinagdulot nindalan sa dagat asin sa makusog na katubigan. Nin tinampo ang nagpapaluwas nin karwahe sa kabayo, hukbo asin piling tropa sa rabay. Naghirigda sinda na dai na makakabangon. Hinayop siring sa mitsa, naparong, dai na paggirumduma ang mga enot asin ang mga suanoy, dai na pagpakilabuta. Uya, ako magibunin bago, ngunyan nagsupang, dai mo naririsa. Opo, mabukas ako nindalan, sa lantad asinin mga salog sa katiwangwangan. Papamurawayon ako kan lalaw na hayop, kan mga dragon asin mga abestros, ta nagtataos ako sa lantad nin tubig asin sa katiwangwangan. Nin mga salog, tanganing mahimaan ang sakong banwaan na pinili ko. Ang banwaan ni hinimo ko para sa ko. Ang sakong kaumawan isasaysay ninda. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Darakulang bagay ginibo sa to kan kagurangnan. Napano kita nin kagaya-gayahan. Darakulang bagay ginibo sa to kan kagurangnan, napano kita nin kagaya-gayahan. Kaso ibalik kan kagurangnan ang mga bihag nin Sion, garo kita nangingiturogan, napano kaidto nin hisi an sa tunguso, an sa tung dila kan kurahaw nin kagaya-gayahan. Darakulang bagay ginibo sa to kan kagurangnan, napano kita nin kagaya-gayahan. Nagsasabi sinda kaidto sa mga nasyon, darakulang maraya ang ginibo sa inda kan kagurangnan. Darakula ang ginibo sa to kan kagurangnan. Nagkaurugma ng God kita. Darakulang bagay ginibo sa to kan kagurangnan, napano kita nin kagaya-gayahan. Balikan kagurangnan ang samong mga bihag, siring sa mga salog sa nigid. Ang nagsasabwag na nagluluha, maugmang mag-aali. Darakulang bagay ginibo sa to kan kagurangnan, napano kita nin kagaya-gayahan.
Naglalakaw na nagtatangis, daraan banhi na isasabwag, maabot na nag-aawit, daraan sa indang mga upong. Darakulang bagay ginibo sa to kan kagurangnan, napano kita nin kagaya-gayahan. An pagkamidbid ki Jesus, dapat magdara sa tao, nin pagmaot na maginarog sa saiya. Iyo ini ang pagmaot ni San Pablo, na sa pagkamidbid niya kay Jesus, maginarog siya sa saiya. Pinaghuna-huna niya na ini, mahihimo sana kung isisikwal niya to ang pagmaot sa mga kinabanon na bagay. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Mga tugang, ibinilang kong kalugihan ang gabos, unong kanlabilabing karahayan, kan pagkamidbid ki Kristo Jesus na sakong kagurangnan. Tahuli sa iya, ang gabos na wara ko, asin ibinilang kong basura. Tanganing makamtan ko si Kristo, asin makoa ako sa iya, na mayo kan sa diri kong kasuriputan, gikan sa lay, kundi igwa kaidtong kasuriputan, huli sa pagtubod ki Kristo. Kasuriputan, nagikan sa Diyos, huli sa pagtubod. Tabuot kong mamidbid si Kristo, asin ang kapangyarihan kan sa iyang pagkabuhay liwat, asin ang parupakinabang sa mga tinios niya, sa pagiging arog sa iya sa kagadanan, makaantos man lamang sa pagkabuhay liwat, hali sa mga gadan. Bako tanakamtan ko na o mayo na ako nin kakulangan, kundi ipinapadagos ko ang sakong pagdalagan sa paglaom na makantan ko. Siring na ako nakamtan ni Kristo Jesus. Mga tugang, ako man dai naghuhuna na nako ako na. Alagad saro sana ang mga nasa likodan kan linilingawan, asin ang mga nasa inutan inaabot. Pasiring sa padumanan, padagos akong nagdadalagan, pasiring sa premyo, kan langit nun na pangapudan kan Diyos kay Kristo Jesus. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Adoramus Domine, resurrectionem tuam, laudamus Domine, crucem tuam, adoramus Domine, resurrectionem tuam, laudamus Domine, laudamus et glorificamus, resurrectionem tuam, laudamus Domine, crucem tuam, adoramus Domine, resurrectionem tuam, laudamus Domine. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa saimong espiritu, pagbasa kan Ebanghelyo susug ki San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagpabukid kan mga olibo, kinaagahan nagduman naman siya sa templo. Ang bilog na banwaan nagdudulok sa iya. Asin siya nakatukaw, nagtutukdo sa inda. Dangan, duminaraan mga iskriba sa kan mga fariseyo nin babae na nadakop na nagpapasambay. Pinatindog ini sa tahaw, nagsabi sinda sa iya, Maestro, ang babaeng ini nadakop na nagpapasambay. Sa lay, tinugon kami ni Moises na gapuon ang siring. Ika, anong ngunyan ang masasabi mo? Ini sinabi ninda sa pagsugot sa iya tanganing magkaigwa ni sinda nin dahilan tumang sa iya.
Si Jesus duminuko asin nagsusurat sa daga gamit an muro. Alagad nin hulita kinukulit ninda kan hapot, nagtiso siya asin nagsabi sa inda. An mayo sa indonin kasalan iyo an enot na maggapo sa iya. Giraray duminuko asin nagsusurat sa daga. Sinda pagkadangog nagharali saro-saro puon sa mga gurang siya sana ang nawalat sa kasibabae na yaon sa tahaw. Danga nagtiso si Jesus asin nagsabi sa iya, babae, hain sinda. Mayo nin nagkondenar sa imo, nagsimbag, mayo kagurangnan. Nagsabi si Jesus, ni ako, day nagkukondenar sa imo. Lakaw, puon ngunyan, day ka na magkasala. Marahay na bareta nin sa toong kagurangnan. Pag-umaw sa imong Kristo. Igwa po danin sarong lalaki na nagdulok sa padi, tangani na makapagkumpisal. Ang sabi kan lalaki, Father, pwede po akong magkumpisal sa imo. Sabi kan lalaki, madya na ngaya igdi. Kaya sabi kan lalaki, pag kan sindana sa ng duwa, Father, bendisyonan mo po ako, ta ako nagkasala. Haloy na po ang huri kong pagpisal. Asin, ako po nagkasala, ini po ang kasalan ko. Naghabon po ako nin tulong manok. Iyan po ang kasalan ko. Naghabon ako, Father, nin tulong manok. Asin, kan natapos na ang lalaki, sabi ka, padi sa sayang hulit, tawanan siya ng mga advices, pigtukdoan, asin, sabi kan, padi sa saya, ang silot ko sa imo, iyo na, magpamibi kanin, tulong amanya mo. Sabi kan lalaki, pakadangog kay ni Father, pwede pong gibuhon ko ng anom. Sabi kan padi, sa isip niya, grabe nga ang pagsulsul kay nita, gusto nang dublihon ang silot ko sa iya. Siguro nga magianon ang silot na tinao ko sa iya. Kaya siguro, naisip kang padi kung tano, naghapot siya, ano nga yata gusto mo pa na dublihon ang itinao ko sa imo? Sabi kan lalaki, aram kaya nga Father, igwa pang tulong natatadang manok si kataid mi. Balak ko pa po na kuahon utro, habunon. Kidding aside, mga tugang, kung minsan, sige taan hagad nin tawad, sorry o dispensa, alagad, mayo man sa intensyon taan magbagong buhay. Tandaan po niya to mga tugang, ang tunay na paghahagad nin kapatawadan or sorry, igwa nin duwang elemento. Ang enot, itong remorse. Yaon ang pagmati nin udok sa pusong pagbasol sa pagkakasala na naginip. Ikadua, iyo ang restitution, itong maibalik, pagsusulit, o kaya itong pangapuda na itama ang pagkakasala. Kung mayo ining duwa, ini ba kung tunay na paghagad nin tawad o inaapod na fake sorry? Mga namumutan ko mga tugang, guraano man kaluyan in tawo, guraano man ka makasalanon ang tawo, kung siya magsulsul, andam ang Diyos na magtaonin pagkaherak asin kapatawadan. Aram nin kagurang na nakita maluya, nakita para kasala,
Kaya nga ni ipinadara niya an sa iyang bugtong na aki. Tangani na tubuson kita sa tuyang pagkakasal. Ang Diyos mayaman sa pagkaherak asin pagkamuot. Kinakaipuhan sana na kita magpakumbaba na akuon an sa tuyang mga pagkakasala asin maghawad nin kapatawadan siring sa ginibukan babae sa Ebanghelyo. Dahil man binibilang nin Diyos kung pirang beses kita nagkasala, kung gurano man ini kagabat, kundi ang importante sa Diyos, iyo na magsulsol, asin magbalik kita sa iya. Isuko niya to ang gabos niya tong kaluyahan sa mahal na Diyos. Isuko niya to ang sa iya ang gabos na hinanakit, asin kulugbot niya to sa kapwa. Katakod ang pagdulok o ang pagsuko niya to sa Diyos, iyo na ipamibi man niya to ang mga taong nakakulog sa satuya. Ipinapahayag sa satuya kan mga babasahon ang pangapudan ng Diyos sa nanggad kita magin mapaghusga sa satuyang kapwa. Deep inside, we may indeed condemn the way the scribes and the Pharisees treated the poor woman in the gospel. But we are not much different than they at times. Day man kita nararayo minsan sa mga eskribas asin para sa iyo kung paano ninda inatubang ang babae kay Jesucristo. Halimbawa, pag hinihiling niya to ang ibang tao na hababa o sadit kumpara sa satuya, o kaya kung minataram kita kan sala kan iba, o kaya kung pinagpipistahan ta sa chismisan an kamugtakan kan sa tuyang kairiba, pagtaraid, mga kamidbid o kapamilya, amigo o amiga, tapos minasabi kita na, maray na sanaday ako naging arog kayan o arog sa iya, maray na sanaday ako naging siring man sa arog niya kan sa iyang kamugtakan. Let us always remember, knowing or complaining about the sins of other people does not make us a better person. Kung paghilingon ta sanaan sala kan iba, day man buot sabihon kay na mas maray na kita sa sainda. Sa totoo lang po, mayong perpekto na tawo, aram niya to iyan. Mayong perpektong magurang, mayong perpektong aki, gabos igwanin kaluyahan asin kakundian. Gabos igwanin pinag-aagihan sa buhay na kinakaipuhan niya tong irespeto asin pakasabuton. Totoo kita napadungkal, napapasala, asin nalulugmok sa kasalan. Alagad, dainanggad nagiging sarado ang puso ni Diyos, tanganing kita patawadon. Iyo man dapat inian ipahiling niya to sa lampang saro na kita danay na magpatawad sa kapwa. Kung ang Diyos nga ni nagpapatawad, taano taday kita magpatawad? Totoo, dipisil magpatawad. Alagad, posible. Huli, igwa kita nin puso nakatakod sa puso nin Diyos. Ang sa tuyang puso nagsasabi sa tuya na igwa kitang kapasidad na magpatawad, asin magsabot sa kaluyahan kan sa tuyang kapwa. Kung kita nagpapatawad buot sabihon, nakakabaing kita sa Diyos. Ninhulita, ang Diyos mapagpatawad. Ang pagpapatawad, bakong pagpahiling sa satuyang kaluyahan. Ang pagpapatawad, bakong pagtolerar sa sala, kundi pagpili sa buhay na matuninong asin maugma. Tandaan po niya ito mga tugang, ano man na nakalipas na yan. Ang nakaagi na, dahita na pwedeng balikan. An igwa kita, iyungon yan,
Tawan taman an satuyang sadiri o an ibang tawo nin pagkakataon na magbago. Pag nalugmok o napadungkal, tabangan tang makabangon, bakong sinisipa pa, tinatadyakan o kinukondinar. Paano sinda mabago? Nadangog na po nindo ang mga tataramo na ini. Hate the sin, but love the sinner. Kaungisan ang sala, alagad kamutan ang nagkasala. Ini ang ipinahiling ni Kristo ngunyan na nadangog niya to sa satuyang ebanghelyo. Si Kristo igwanin ibang klasing paagi kung paano nagiraray mapabalik ang sarong parakasala sa saiya. Ang satuyang mga sadiri may kapasidad na maggibonin marahay kaya an agyat sa satuya gabos iyo na day magtinir na maluya asin talikdan ang mga mararaot na bagay asin gawi. Midbid nin Dios an natura kan tawo. Kapabli ini na magangat asin magin siring sa banan. Amen. Matindog po. Pahayag niya to sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan. Kaglalang kan langit asin daga, asin ki Hesu Kristo aking bugtong niya kagurang nanta. Ipinangidang huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat halik sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuokan Diyos amang makakamhan, haliluman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Nagsusulsul kan sa tuyang mga kasalan asin pagkukulang, mamibi kita sa ama na siring sa babaeng nagdurog sa bakong agom na dinara sa iya, tanganing padusahan, kita man makadangog kan mga tataramon niya, lakaw sa katuninungan asin daay na magkasala, sa lambang pag-arang an sa tuya punsimbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi, tanganing ang gabos na naglilingkod sa simbahan, padagos na magpahiling nin tunay na pagpatawad asin pakasabot siring ki Jesus, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing da kita basang na maghukom nin kapwa, kundi siya sa tungo na ang satuyang buhay sa atubang kan Dios, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagagabatan nin pagsakit asin paghadit, makasabot na ang Diyos bakong harayo sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang, mga gurang, asin mga nagmumundo, makanood sa paarog ni Jesus na makaya ang pagsakit na may kusubuot asin pagkamuot, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, magkamit kan kaugmahan asin katuninungan sa maimbong nakugos kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan. Langit no nama, tabangi kaming magpatawad sa mga taong nagpapasakit sa mo. Magmakulugman kami sa inda, siring kan ginibo ni Jesus sa babaeng nadakop na nagpapasambay. Huli man sa nakikristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Katoninungan,
sa indo itinao. Ang katuaninungan ibinabalat ko. Ang sakong katuninungan sa indo itinatao. Magdanay ka mo sa indoan kaugmahan ko. Matindog po. Magpamibi ka mga tugang, tanganingan sako, asinan sa indong atang, makakumanlugod kan Diyos amang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Diyos na makakamhan ni Matea kami asinan sa imong mga nasasangkuban na tinutokdoan sa pakasabot kan kristyanong pagtubod. Magtugot ka na sinda malinigan huli kay ning sakripisyo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu, Itaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa muyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat patanos asin nakakaligtas na danay asin minsan sain magpasalamat kami sa imo kagurangnan. Banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran. Sa pag-ayononin haawak pinupugol mo ang mga bisyo, iniitaas ang isip. Iwinawaras mo ang kabagsikan asin ang mga premyo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan, huli sa iyan mga angeles nag-uumaw kan sa imong kamahalan, nagsasambahan mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades, ang mga bertudes kan kalangitan asin ang mga banal na serafines, buronyog asin maugmang nagsiselebrar. At pamanlugod na ipagbuot mo na makasanong sa indaan sa mong mga tingog, maludok na nagpapahayag nin pagtubod na nagsasabi. Kagurang nani ka ng gadan banal, burabo din gabos sa kabanalan, kaya ning mga atang namimibi kami. Pabanala ka ng bonkan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurang na Jesu Kristo. Kan siya sa rugaring nyambot, pinasaluyban sagkod sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay asin pagpasalamat. Binakini asin itinaw sa iyong mga disipulos na sabi, magako ang magabos asin magkakankay ni, tayo niyan sa kuyang hawak na idudulot para sa inyo. Siring man, pakapamanggi, pagkuha niya manin kalis sa singirari, pagpasalamat sa imo, itinaw sa iyong mga disipulos na sabi, magako ang magabos asin mag-inom kay ni. Tayo niyan kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sa ko.
Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkaganasin, pagkabuhay liwat nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, sin kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo, na magatubang sin maglingkod sa imo, sin nagikimayra kaming nagarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak kasin dugo ni Kristo pagsararon kan Espiritu Santo. Giramduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakob sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Francisco, sinkan sa mga obispo si Rex Andro, sinkan gabos na klero, siringman. Giramduma sa imong pagkairakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, sinan gabos na mga gadandangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgod. Kaya raki kami gabos na mimibi, kami tanganing kay ba ni Santa Maria, Berhen na ina kan Diyos, kay ba ni San Jose na sa iyong esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kaito pa nakapagayagaya sa imo. Magkani gumagin kay ras kan buhay na dayong kasagkoran mag-umaw asin magpamraway sa imo siringman, huli sa aki mong Seso Kristo. Huli sa iya asin kay bani asin sa saya sa imo Dios samang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natupdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatod kan Diyos na kaugalian, nangangas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga ni siring sa langit. Ansa mong kakanon sa araw-daw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdarahas sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na Seso Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan ni ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan ni winawalat ko sa indo, an sa kong katuninungan ni tinataw ko sa indo. Kaya pagilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurang nandanay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu, magpatinarawan kamo nin katuninongan.
kordero kan Dios so yan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Kaya sa pag-isumaro kay Jesu Kristo sa banal niyang Ama, asilin sa iyang dugo, sa iyang itinatao ang buhay para sa kaligtasan ng katawan. Maria sa pag-ako kay Jesu Kristo sa sakramento nin pagkamot, tinapay nin sa tong buhay, anakon, harap nin kaligtasan sa tuyang ilumon. Ansisay man ako makan kan hawak niyang banal. Ansisay man ako minom kan dugo niyang mahal. Sa iya magdadanay ang buhay sagot Matindog po. Mami, bi kita. Diyos na makakamhan na mimibi kami na danay kaming mabilang sa mga kasapi ni Kristo, na anhawak asin dugo sa mong pinakinabangan, siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po sa pagpasalamat asin announcement. Pasalamatan ta po ang satong celebrante ngonya na si Reverend Father Mark Anthony Beria. Ang satuya pong mass offerers, Mr. and Mrs. Arnel Rubio and family, as in Engineer Stephen Balang and family. Ang satuya pong magpasalamat man po kita sa satuyang mga akolito, ang mga nagbasa, asin ang gabos na uya digdi na nakisumaro sa misang ini. Salamat po sa inyong gabos. Pasalamatan taman po ang satong collaborator, ang PBN Broadcasting Network, sa padagos na pag-air kan misanin Banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin mahihinanyog sa OKFM. Madadalan man po ang misanin Banwaan sa Facebook, live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang misanin Banwaan. Dahil po paglingawan na i-like, i-follow asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-attender nin Santa Misa. Salamat po. Matindog na po para sa huring bendisyon.
an kagurangnan mapasaindo. asin sa imong espiritu. Ito ko ang mga payasin maghagad bendisyon sa mahal na Diyos. Kagurangnan bendisyon yan sa imong banwaan na nagahalat sa balaog kan sa imong pagkahirap. Sinwarasan naan sa indang mauton hulikan sa imong pasabong. Sa indang akuon gikan sa imong kadagyaan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Sin bendisyonan malugod kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, an Aki, sin an Espiritu Santo. Amen. Tapos nan misa lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Nagsisay mananabubuhay para sa sarili lamang. Nagsisay mananagaganan para sa sarili lamang. Itagabos may paninimagan sa namagsarong. Itagabos tinilipon ninyo Sa inakita ka niyo. Sa inakita ka ni Mama. Nakaon pa pala. No? Tapos na po.